Palito Ortega, ese hombre que conquistó generaciones enteras con sus canciones pegajosas, su carisma inigualable y su historia de superación, nos dejó. Pero no se fue en silencio, lo hizo envuelto en una tragedia que ha quebrado el corazón de toda una nación. Lo que parecía ser una vida llena de luces, aplausos y eternos escenarios, escondía una sombra dolorosa que solo salió a la luz cuando ya era demasiado tarde. Hoy, Argentina llora a uno de sus íconos más luminosos, pero también descubre que incluso las estrellas más brillantes pueden arder hasta consumirse. Ramón Bautista Ortega, conocido para el mundo como Palito, nació en San Miguel de Tucumán un 8 de marzo de 1941, en la más profunda humildad. Su infancia fue un compendio de privaciones. Su hogar era una pieza sin ventanas, donde la luz del sol se filtraba tímida, y el sonido de la calle era más alentador que cualquier palabra de consuelo. Su padre, un obrero incansable, su madre, una mujer de silencios largos y manos curtidas por el trabajo. Desde muy pequeño, Ramón entendió que en la vida nada llegaría regalado. Vendía diarios, lustraba zapatos, hacía mandados. Pero su espíritu jamás se doblegó. Había en él una luz, una energía diferente. A los 12 años ya cantaba en las plazas, acompañándose con una guitarra prestada y un corazón henchido de sueños. La música fue su salvación, su escape, su refugio. Las letras que él mismo componía no eran solo melodías, eran gritos de un alma que anhelaba ser escuchada. Llegó a Buenos Aires con una maleta de cartón y una convicción inquebrantable. Dormía donde podía, comía lo que encontraba. Pero la ciudad, por una vez, escuchó. Sus primeras actuaciones en programas de televisión lo catapultaron a la fama. Su estilo sencillo, su voz cercana, su sonrisa franca. Palito era el ídolo que el pueblo necesitaba. Canciones como La Felicidad, Despeinada o Bienvenido Amor se transformaron en himnos nacionales. Cada letra tenía una historia, cada acorde una lágrima contenida. Detrás del éxito abrumador, Palito seguía siendo Ramón. Vulnerable, sensible, profundamente humano. Lo que muchos no sabían era que, mientras el público lo ovacionaba, él libraba batallas internas contra sus miedos, su origen, su fragilidad emocional. Solo una persona conocía realmente sus tormentas, Evangelina Salazar, su gran amor, compañera inseparable, madre de sus hijos y guardiana de su alma. Fue gracias a ella que no se perdió en los excesos del estrellato. Ella lo sostuvo, lo ancló, lo recordó siempre de dónde venía. Juntos criaron una familia admirable, con valores sólidos y un cariño que resistió décadas. Parecían invencibles. Pero no lo eran. A lo largo de su vida, Palito no solo fue cantante. Fue actor, productor, empresario, político. Fue gobernador de Tucumán, embajador de la música argentina en el mundo, y mentor de nuevos talentos. Su legado se tejía a lo largo de generaciones. Pero mientras el mundo lo celebraba, una sombra silenciosa comenzaba a crecer en su interior. En los últimos años, algo comenzó a cambiar. Palito Ortega, siempre activo, siempre sonriente, empezó a desaparecer de los escenarios. Las entrevistas se volvieron esporádicas, sus apariciones públicas escasas, sus palabras más pausadas. Los rumores comenzaron a circular. ¿Estaba enfermo? ¿Depresión? ¿Demencia? El silencio de su familia alimentaba la angustia. Fue su hijo, el reconocido productor Sebastián Ortega, quien finalmente rompió el muro de misterio. En una entrevista íntima, con la voz quebrada, reveló lo impensado: papá fue diagnosticado con una enfermedad neurodegenerativa. A veces, no recuerda nuestros nombres. Pero cuando escucha una de sus canciones, algo se enciende en sus ojos. La confesión estremeció a todo el país. El ídolo de multitudes se estaba apagando en vida. Su memoria, esa herramienta sagrada con la que había tejido sus canciones, comenzaba a deshacerse como arena entre los dedos. Evangelina lo cuidaba día y noche. Él fue mi roca, mi luz, dijo ella, y ahora, lo veo desaparecer sin poder detenerlo. El hogar de los Ortega se convirtió en un templo de silencio y devoción. Los hijos y nietos rodeaban a Palito con amor incondicional. Pero el dolor era inevitable. Cada día, el hombre que fue símbolo de fortaleza y alegría se perdía un poco más. Evangelina le cantaba al oído sus propias canciones, con la esperanza de despertarlo de ese letargo cruel.
Una escena desgarradora conmovió al país cuando, en un vídeo íntimo filtrado, se lo vio mirando el vacío, sin reconocer a nadie, pero sonriendo cuando escuchó la sonrisa de mamá. Era como si esa melodía le recordara, aunque fuera por un instante, quién había sido. Y llegó el día que nadie quería imaginar. Fue una noche sin estrellas, silenciosa, respetuosa. En su casa, rodeado de sus seres más queridos, Palito Ortega exhaló su último suspiro. Tenía 83 años. Se fue en paz, dicen. Pero también se fue desgarrado por una enfermedad cruel que le robó su esencia antes que su vida. Su muerte no fue una simple partida. Fue el fin de una era. La noticia explotó en los medios. Argentina entera se paralizó. Las redes sociales se inundaron de homenajes, anécdotas, lágrimas. Desde los artistas más renombrados hasta los vecinos más humildes, todos sintieron que habían perdido a alguien de la familia. Porque Palito era eso, el tío alegre, el abuelo sabio, el amigo que siempre estaba. Pero lo más estremecedor fue el homenaje final. En un estadio colmado, bajo una pantalla gigante que reproducía imágenes de su vida, miles de personas cantaron a coro "Yo tengo fe". Nadie pudo contener las lágrimas. Porque en ese momento, cada voz era un acto de amor, un intento desesperado de retenerlo. Palito Ortega no fue solo un artista. Fue una fuerza de la naturaleza. El niño pobre que desafió al destino, el hombre que transformó sus heridas en melodías eternas, el padre que dio todo por su familia. Su vida fue una lección de coraje, su música un bálsamo para generaciones enteras. Sus canciones seguirán sonando. Pero ahora lo harán con un matiz distinto. No serán solo himnos de alegría, sino recuerdos vivos de un alma luminosa. En cada plaza, en cada guitarra, en cada voz que lo recuerde, Palito vivirá. Y aunque el telón haya caído, aunque sus ojos ya no brillen, su espíritu permanece. Porque hay hombres que mueren, y hay leyendas que se convierten en eternidad. Desde el día de su partida, algo ha cambiado en el aire de Argentina. Es como si una melodía suave, casi imperceptible, flotara en las calles empedradas de Buenos Aires, en los campos verdes de Tucumán, en los balcones donde alguna vez una madre tarareó la felicidad mientras colgaba la ropa al sol. Es Palito. Ya no está, pero está en todas partes. En los colegios, los maestros cuentan su historia como si fuera una leyenda moderna, el niño que dormía en estaciones de tren y terminó cantando en escenarios internacionales. En las radios, sus canciones volvieron a ocupar el prime time, no por nostalgia pasajera, sino como acto de resistencia cultural, una forma de recordar que la alegría no es ingenua, sino una elección diaria. En los teatros, artistas jóvenes versionan sus clásicos, como si al reinterpretarlo pudieran tocar algo sagrado, algo que va más allá de la fama. ¿Y Evangelina? Evangelina sigue allí. No se ha alejado de los focos por vergüenza, sino por respeto. Guarda el duelo con una dignidad antigua, de esas que ya casi no se ven. Su rostro, surcado por las lágrimas y los años, parece contar otra historia, la de una mujer que no solo acompañó al ídolo, sino que fue su escudo, su raíz, su consuelo cuando todo brillaba demasiado o cuando todo se apagaba de golpe. Sus hijos, especialmente Sebastián, han encontrado en el dolor una nueva misión, preservar el legado. No solo el musical, sino el humano. Porque Palito no solo dejó discos y películas, dejó una forma de mirar la vida, una ética de la ternura. Sebastián dijo en una entrevista reciente: "Papá me enseñó que el éxito no tiene sentido si uno no vuelve al barrio a compartirlo". Y eso hace ahora la familia, vuelve al barrio, al origen, con el corazón en la mano y la historia en la voz. Las instituciones culturales argentinas no tardaron en reaccionar. El Congreso Nacional declaró 3 días de duelo artístico. Las escuelas públicas programaron actos conmemorativos donde niños de todas las edades cantaron sus canciones entre lágrimas y risas. El Teatro Colón, símbolo de la élite musical, proyectó en su fachada un vídeo homenaje que detuvo el tráfico de la emoción. La plaza principal de Tucumán, su tierra natal, fue rebautizada simbólicamente como Plaza Palito Ortega, en una ceremonia que congregó a miles de personas, muchas de ellas con velas encendidas y pancartas improvisadas con frases como "Gracias por la esperanza" o "Tu música es mi infancia". Incluso los que nunca fueron fanáticos confesos se vieron alcanzados por una especie de duelo compartido. Porque Palito no era solo un artista, era una parte del alma argentina. Su voz era como el mate de la mañana, el olor a pan recién horneado,
el abrazo de una abuela. Era costumbre, era raíz, era consuelo. La revelación sobre su enfermedad abrió un debate nacional sobre la salud mental y emocional de los ídolos. Muchos comenzaron a preguntarse, ¿cuántos artistas más estarán sufriendo en silencio, mientras el público los reclama sin tregua? La historia de Palito puso sobre la mesa una verdad incómoda, que la fama no inmuniza contra el sufrimiento. Que detrás de cada aplauso puede haber una lágrima no vista. Y que incluso los hombres que nos regalaron felicidad absoluta, también necesitaban ser escuchados en su tristeza. Un periodista cultural escribió, Palito no murió de una enfermedad, murió de olvido progresivo, ese monstruo cruel que borra lo vivido como si nunca hubiera pasado. Pero aún así, su alma encontró una forma de quedarse. Y quizás tenga razón. Porque en cada reproductor, en cada abuelo que le canta a su nieto, en cada persona que decide sonreír a pesar de todo, Palito sigue venciendo al olvido. Ahora se está gestando algo más grande. Los fanáticos han iniciado una campaña para levantar un museo interactivo en su honor. Quieren que las nuevas generaciones no solo escuchen sus canciones, sino que vivan su historia, caminen sus pasos, sientan su lucha. La propuesta incluye salas sensoriales que simulen sus conciertos más famosos, espacios inmersivos con anécdotas contadas por sus colegas, y una sala dedicada a Evangelina, como símbolo de amor incondicional. Además, el Ministerio de Educación evalúa incluir su biografía en los manuales escolares, no solo como figura cultural, sino como ejemplo de superación. Porque Palito no fue un hombre que tuvo suerte, fue un niño que soñó en voz alta, que cayó, que lloró, que se levantó, que abrazó su dolor y lo convirtió en himnos. Hoy, frente a su tumba adornada con flores frescas, hay silencio. Pero no es un silencio de vacío, sino de contemplación. Los que se acercan no lloran siempre. Muchos simplemente cierran los ojos y tararean bajito una de sus canciones. Es su forma de decir, te escucho, Palito. Te llevo dentro. Y así será por siempre. Porque algunos nacen para cantar. Otros nacen para resistir. Y hay quienes, como Palito Ortega, nacen para enseñarnos que incluso en los días más grises, se puede bailar. Hasta siempre, eterno cantor del alma. Tu melodía ya no necesita voz, porque se ha convertido en parte del viento. Era un atardecer extraño, sin sol, sin risas, sin canciones. La Argentina entera parecía haber quedado muda aquel día en que se confirmó la noticia que nadie quería leer, Palito Ortega, el ídolo eterno, el símbolo de una generación que creció al ritmo de sus melodías optimistas y de sus películas inocentes, había partido para siempre. Pero más allá de los titulares y las flores en su honor, se escondía una historia más íntima, más dolorosa, más humana. La historia de un hombre que, detrás de la fama, vivió sus últimos años con el alma desgarrada por la enfermedad y por el lento desmoronamiento de lo que un día fue un imperio de alegría. Palito no era solo un artista, era un padre, un esposo, un abuelo. Y en los últimos tiempos, cuando el cuerpo ya no respondía con la misma energía y la mente se poblaba de recuerdos borrosos, su hogar se convirtió en el único refugio donde aún encontraba consuelo. Aquel hombre que una vez llenó estadios y conquistó la pantalla grande, ahora caminaba en silencio por los pasillos de su casa, sostenido por el amor de su esposa Evangelina y los ojos tristes de sus hijos, que veían apagarse lentamente la llama que siempre había brillado con fuerza. Su salud empezó a deteriorarse en silencio, casi con pudor. No quiso alarmar a nadie. Es solo cansancio, decía con una sonrisa forzada. Pero era mucho más. Un diagnóstico cruel llegó como un golpe seco, una enfermedad degenerativa, implacable, que avanzaba día a día, quitándole poco a poco su voz, su movilidad, su esencia. El hombre que había sido sinónimo de vitalidad ahora necesitaba ayuda para levantarse de la cama. Y esa humillación física lo hería más que cualquier dolor corporal. La estrella comenzaba a apagarse, y con ella, se marchitaban también los sueños. Su carrera, una vez gloriosa, parecía ya lejana, casi irreal. Las invitaciones se detuvieron. Los proyectos se esfumaron. El teléfono ya no sonaba. Para alguien como Palito, que vivía del aplauso, del contacto con su gente, ese silencio era ensordecedor. Los medios, que alguna vez lo celebraron como leyenda, ahora apenas lo mencionaban. Algunos incluso se atrevieron a decir que ya estaba fuera de época, como si el corazón de un artista pudiera caducar. Él lo sabía, lo sentía. Y eso dolía más que cualquier otra cosa.
Pero el dolor más profundo no era físico, ni siquiera profesional. Era emocional. Palito sufría por su familia. Sufría al ver a Evangelina llorar en silencio, escondida en la cocina para que él no la viera frágil. Sufría al notar la preocupación en los ojos de sus hijos, que intentaban mantener la calma, que sonreían para no agravar su angustia, pero que en las noches se encerraban a llorar. La enfermedad no solo lo estaba destruyendo a él, estaba rompiendo el corazón de todos los que lo amaban. Y eso, para un hombre como él, era insoportable. A medida que los días pasaban, su mundo se redujo a una habitación. Allí, rodeado de fotos, de trofeos polvorientos y cartas de fans, Palito revivía sus recuerdos en un bucle de nostalgia y tristeza. A veces se quedaba horas mirando una foto de sus inicios, cuando era ese joven humilde de Tucumán que soñaba con triunfar. ¿Cómo había pasado todo tan rápido? ¿Cómo es que la vida, que le había dado tanto, se lo quitaba ahora todo con tanta crueldad? En los últimos momentos, ya apenas podía hablar. Pero su mirada lo decía todo. Era una mezcla de resignación, de gratitud y de tristeza infinita. Sabía que se iba. Sabía que dejaba un vacío imposible de llenar. Y sin embargo, incluso en el lecho de muerte, intentaba tranquilizar a los suyos. «Va a estar todo bien», susurró una noche, apenas audible. Sus palabras, aunque débiles, fueron como una caricia para el alma de su esposa. Y al día siguiente, simplemente se fue. En paz. En silencio. Sin estridencias. Como si su alma supiera que había llegado la hora de decir adiós. El velorio fue íntimo, casi familiar. No hubo cámaras, ni discursos grandilocuentes. Solo lágrimas sinceras y abrazos largos. Los hijos, destrozados, apenas podían hablar. Evangelina, sostenida por los brazos de sus nietos, parecía de cristal. Todos sabían que no solo despedían a un artista. Despedían a un pilar, a un faro, a un corazón que había latido por y para su familia. Hoy, la música de Palito sigue sonando. Sus películas siguen proyectándose. Pero él ya no está. Y su ausencia duele. Duele en lo más profundo. Porque más allá del ídolo, se fue un hombre bueno, sensible, generoso. Un hombre que dio todo de sí, incluso cuando ya no tenía fuerzas. Un hombre que vivió con intensidad, que amó sin reservas y que partió con el alma rota por no poder seguir cuidando a los suyos. El legado de Palito Ortega no se mide en discos vendidos ni en premios obtenidos. Se mide en lágrimas, en recuerdos, en el amor de una familia que aún llora su ausencia. Y se mide en ese silencio que dejó al partir, un silencio tan elocuente que retumba todavía en los corazones de todos los que alguna vez lo admiraron. In un mondo da tutto passa troppo in fretta, dable notizie si dimenticano prima ancora di essere comprese, oggi sei fermiamo. Oggi sei stringiamo, con rispetto e profonda emozione, intorno alla memoria di un uomo che ha dato tutto alla sua arte, alla sua gente, alla sua famiglia. Palito Ortega non è stato solo un artista. È stato un'anima generosa, un cuore che ha battuto per la musica, per il cinema, per il amore. E ora che se ne è andato, non possiamo limitarci a un semplice adio. Dobbiamo sentire, davvero sentire, il peso del suo silenzio, e rispondere con empatia, con umanità. I suoi ultimi anni non sono stati facili. Lontano dai riflettori, lontano dai palcoscenici che una volta illuminava con il suo sorriso contagioso, Palito ha affrontato una delle battaglie più dure della sua vita, quella contro la malattia. Una battaglia silenziosa, combattuta con dignità, con coraggio, ma anche con dolore. Il corpo che un tempo danzava leggero sugli note del successo si è piegato lentamente. La voce che aveva incantato milioni si è spenta a poco. E mentre il mondo guardava altrove, lui si consumava tra le mura di casa, circondato dai amore, ma anche dalla consapevolezza di una fine sempre più vicina. La sua carriera, un tempo scintillante, ha subito il peso dell'oblio. Gli inviti si sono fatti rari, le luci si sono abbassate. Ma ciò che fa più male è sapere che, dietro che l'apparente silenzio, c'era un uomo che ancora sognava, che ancora avrebbe voluto dare. Un artista che non ha mai smesso di credere nella forza della musica, ma che ha visto la sua arte dissolversi nell'indifferenza di un tempo che corre troppo in fretta. E poi c'è la famiglia. Evangelina, la sua compagna di una vita, che ha vegliato ogni notte accanto a lui,
astiugando lacrime silenziose. I figli, cresciuti tra le note le luci del successo, ora stretti in un dolore muto, incapaci di colmare le assenza. Per loro, Palito non era solo una leggenda. Era il padre tenero, l'uomo buono, il pilastro della loro esistenza. La sua scomparsa non è solo una ferita pubblica, ma una perdita intima, lacerante, che nessuna parola potrà mai davvero sanare. E per questo che oggi, più che mai, vi chiediamo di aprire il cuore. Di andare oltre l'artista, oltre il personaggio. Di vedere l'uomo. Di sentire il dolore di chi resta. Di comprendere la solitudine degli ultimi anni, e la grandezza di un'anima che ha scelto il silenzio, la discrezione, la dignità. Non lasciamo che il ricordo di Palito Ortega svanisca come una melodia dimenticata. Facciamo in modo che viva in ogni gesto di gentilezza, in ogni canzone che parla de amore, in ogni abbraccio dato con sincerità. Amarlo oggi significa custodire la sua memoria con rispetto. Significa raccontare la sua storia non solo per ciò che ha rappresentato sul palco, ma per ciò che ha sopportato lontano da esso. Significa riconoscere il suo coraggio, la sua umiltà, la sua forza silenziosa. Perché il vero omaggio non sta nei fiori o negli sacci. Sta nella compassione. Sta nell'empatia. Sta nell'abbraccio collettivo di un popolo che non dimentica chi ha dato tutto, anche quando non aveva più niente da offrire. Abbracciamo la famiglia Ortega. Sosteniamoli con il nostro affetto, con la nostra presenza, con le nostre preghiere. E soprattutto, amiamo di più. Amiamo mentre siamo ancora in tempo. Perché oggi è Palito, ma domani potrebbe essere chiunque di noi. E in un mondo che dimentica troppo in fretta, la memoria è il più grande atto di amore.